Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдар Алексей Мачнев бабӕрӕг кодта завод «Разряд». Ӕркаст, цавӕр кусӕнгӕрзтӕй дзы пайда кӕнынц, цы уавӕрты кусынц, уымӕ. Алексей Мачнев аныхас кодта куыстуаты дӕсгай азты чи кусы, уыдонимӕ. Ӕркаст куыстуат нырыккон технологитимӕ ӕмдзу кӕны ӕви нӕ. Парламенты сӕрдаримӕ кусӕг балцы уыд промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов. Экскурси сын сарӕзта куыстуаты генералон директор Джыккайты Артур. Заводы ныртӕккӕ фӕллой кӕнынц 100 адӕймагмӕ ввахс. Ӕфсӕддон техникӕйӕн аразынц сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ. Сӕ продукци ӕрвитынц Уӕрӕсейы алы регионтӕм. Кусджытӕ фаг кӕй нӕй, уый у ӕппӕт промышленнон къабазы фарста, зӕгъы куыстуаты генералон директор. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ республикӕйы хицауад хорз зоны акционерон ӕхсӕнады зындзинӕдтӕ, аразы ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ уавӕрыл хуыздӕрырдӕм сахадынӕн. Республикӕйы парламент сфидар кодта цалдӕр закъоны. Уыдонмӕ гӕсгӕ разряды хуызӕн куыстуӕтты нал хъӕудзӕн исбонӕн хъалон фидын. Се фтиӕгты хъалонты нымӕц дӕр фӕкъаддӕр уыдзӕн. Предприятие, которое некогда очень активно. Ацы куыстуат кӕддӕр уыд хъуыстгонд. Раздӕр дзы фӕллой кодтой 3000 онг адӕймаджы. Ӕмӕ цыфӕнды зын рӕстӕг куы уа, уӕддӕр нӕ республикӕ уыд ӕмӕ хъуамӕ уа куыд аграрон, афтӕ промышленнон къабӕзты.